aside ended po athimalaga urgent Election Commission of India pen Code of Conduct do's and don't po ke claim nang ji ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along the top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc. which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula po hello concession kipi namane nang tum puan kipi nang yi 100 pharu be pinang yi do phokep anang pichot no pelaktusan na program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do atum an aphan ke ason ki pe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la Election Commission Code of Conduct karkan siraning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paninje long nang ni ap ruling party atum ninje long le pusila dake pu akapre ka tom han pupe ba akapre ka tum ge tum ke sanction da un eda jikadi la palang litum sanction un ke la si alang litum han la ke ninje long le la ke pusila ke illegal lo la ke aron realam lo pusida kaninje paninje long nang ni non ninje varat jong si BJP tum ninje varat lo te ilitum khang dun vek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hai hui. EMC, MSC, MLA, MP atum hai hui. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes, even if ongoing, should be stopped till completion of elections. La processing election to get processing application to get hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atu a application ta non account and edit nangji la election tang te ticket pusida ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pini halai hui ang sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abang ke lake election tang de ticket claim long le nang jite pudaga pudo commission la election commission a permission and back nang ji jong si urgent upay we lake claim back nang popular tante la son ke dupok titia por earthquake do mene la pen tomon ke the do diesel disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son doji mene po son hutke pinangi tema seta la bangke commission pen election commission pen a permission nang vekji these include works under the member of parliament Rajya Sabha members local area development fund for MLAs MLCs local area development fund MLC pulote lake member of legislative council pulo non dak ilitum ke MAC ason po MAC CMEM atum anta hang a scheme ta non pe claim long nang ne lapen nitum son ng people son a scheme ng sanction po puke asap ta lang litum ningje long li a power la son a power ke do atu ka sanction a power ke do atu non ilitum independent ke thur
ke hai helang atung ke la power abe ili tung ke la ke la itu man ningje nang ni pupe deta alang litum power ke do to man ke la ke ningje long li la dak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji kuya. Dara ke pu. La si la so lama bang non itu masih EM atau manta lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje beratiti itu son pape claim poson claim populaan ke lake election ke cepe haji alang litung jak kongdo pot non make las election ke cepe haji apan undue kopul maho undue opportunity alang litung ke end lake lasi lake undue opportunity mane ke long ledet nangji opportunity ke long ledet nangji oversight alang litum la so oversight ke en lo lake chok che paninge long nang ne puje dake pu la hello la pen non ke ilitum election highway nangji ilitum ron se che dan lake ka che lem kam kali a jaga tum ke election ke thur pan se matha chot election ke haipo arleng ke the che plan po pan se matha chot arleng ke the kali law thing ke MLA MP minister chief minister kado eta government servant lagi itu government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban itu non nelita sarkar public atum aban segaje plan dunia fancy non election ki thur ko people lo aban athema public atum ke kado government ke delhi ki dam rake claim dam ji un la si ili tum ing vai lo nili phan na ing vai non pulo na ing vai lo te ni hai det lo te alang li tum ke claim kang tum na kam an kon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la hel la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek dia phan ke la ke claim vek po sik sidul ka pang tang vek dia phan ke la ke claim vek po la pen sik sidul ajak kong kang botang pot anta ka chelong tu edi dia fan claim back po la pen ke lan chot takalilang di mahasao fan MLA number ka pe bad dia fan la pen MP ka prek hada ki pi dia fan dum claim back po la pen di mahasao long non ponchart si pe dopok lo hada autonomous council ka leader lo halada la ponchart aku ka pe war tu fit dia fan la pen aku autonomous council ke long tu vek dia fan di mahasau ta la si hadak ta ni claim back po la pen eson alam ningduk apar ningduk alam apram hut ke number 3 di pu ST autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general ha plain district along ST atum han ka reserve ateng si dakwi thurong lo la port nilitum nili hailote itum autonomous constituency ako ke long to vek dia phan claim back po la pen do olang ke claim kang tum development ason apatai batai lo ni ningje university ta West Karbi Anglong ta do nangji la pen ke di mahasau ta university do nangi medical college ta di mahasau ha flong ta do vek nangji la pen medical college West Karbi Anglong ta do vek nangji nona mat ke itum east pen dam lo te bang district kap jet si itum emithang district ti dam long ji tt la port ilitum hatakta university la pen medical college ta do nangji la pen la district ke thomang bom pharmacy Kacau pharmacy school bivek nangji la pen bivek dia fancy ni li claim back po athema iltum pharmacy a school ka por helong le pen na job pharmacy ke do an do wai ke jot an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu alin si itum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor varatiti la kapa ve date dia phan
dung ing long arat pharmacy kang pulong at Japan the wai ke jor long at Japan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along ta li biwek po na pen hamren ke college ave engine sumemi tipuge district headquarters pu hada college do ta ha atok ha bit aju college putin mi la si non handakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek po la bangke ke claim vek na ya lam la pen non ma LP school do chot po ME school ka ve pen a job LP school ke pas tang atum arta ningkan krehini ningkan kre thom atum akahelo kahelo ni kilometer cap crazy an akeng keng dam nam habit aju phere meme komat ne kidnap that meme so marapan la pot la ke LP school ke do thai an ke ME school da bivek po ha the dung api ke kahelo ke dam la leson ka prek la ke heno halata heno seta la bang ke an phere meme melo seta la pot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek po la pen hospital ke bivek po to war ka ve thai itum ha kungri piason jinam veliason la pen ke ha borpung tarapung son la pen sing hason along ya dipo hala jolin la pen ke wongjang la pen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nilitum towara bangke silam lakpo lapen ke lan chot takalilang haladak kukip aphan ke plum po amat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen silonia long van la amat halatum non ke vote nang epidunji aphan school nang dunji aphan kilometer troksi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke plung pu ama akar bia tum karong komat no lai ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta aning ki tipu ko pisi nang tum dak habit ke dona po pu dak pen dam serak no dam de te police nang nepo pu son si ka pa pere tu halake karbiatum aron kachete ni dia apot lo lahe la pot si nitum bangke non nili power long le akusita nili dirkaing tierong ta polling station aku pon tu dia lo la pen nili hala pherangke tierong hala doctor lipson rong pieto marong ta aku polling station aku pon tu dia lo la pen tar long abangke akimi polling station aku silam tu dia lo hala ka prekan ta silam dia pan itu application PF lo non election tang lo te hala anta ko pe do tu lap son thak si along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilapu amethang polling station long amen ave ko nat lo de chirita thenglong le la pot si non neli non nang litum pen ka choning ri kang tum nang litum ta lamba je thang non rong asar atum an lapen ke servan kep atum an lapen hala kuki atum tame dimasa atum tame lapen rengma atum tame syam atum tame garo atum tame khasi atum tame langlu atum tame alang litum amen non amache langdun serak nang i polling election office along amen cepe do serak nang i do ke do posipu amat online pen ke claim amat amen dake do nang dia pot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong lake la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le dia fancy la ke claim lo online ke join muchot akam putang det le non su muchot akam pe polo na claim rong la pot la ke ilitum che chak nun nang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang letik ke nang litum amen hala polling station ko nat mage do hala dag nang itum che pon tu serak na la ke claim serak masilo la pen BLO tum hanta choning rilo alang litum phere re pin pen athema itum
Hey aron si kecedang la pot si BLO tumta pherangke pen non amat la voter list along amen ke chepe do to add dia phan rat atum phan inglong arat tum phan than vek nangji osomia tum phan adivasi atum phan than vek pape claim vek nangji la pen APHLC atum phan an ke CC committee atum la pen PS committee atum phan na choning rilo alang litum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke chedan pule hilie ve pule ko busi ke hai ujilama itum vote hello hile lo kente ahile ave pulote lage ron ta hayu de lo lage kacheteng men lo ka hayu ne de ji non hoke la potsi choning ri lo ko kacheteng bule lo te lata lage violence se plan tu de le pogante in sam jing ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan ka do ta claim pro nang inon autonomous state tu ke lage ke long ve ya phan ke la thue ni tu ke claim ve po Dakar biang long akaprek di mahasau akaprek tami latuke alang litum akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litu zeta lapen aku hala mopen tipu ponchan hadak bikok lo pohedi dakta nang biji afansi nelitum kacinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchan office sige biji pu la ke arlo pen itu kacini dun ke laso pape claim long le dat nangji jila porishad ponchat ke dak pape wan long le dat nangji athema jila porishad ponchat ke wan lo pulote la ke constitution article 243M la pen ZC si la ke kan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan ka selam a ponchat a law section 1 si la ke kan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an kapivir dia fansi la ke claim lo la posi ponchat ke la ke chia tum a ponchat abang ke pedulong le det nangji ilitum hala article 243 D along ke tok ilitum tribelatum a ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injim tirubunyo songsat wen pulo la pen ke ring ma dengan injin tiru punya somsat ben pulo kukia tungge tulsong waisa pulo lapen dimasa tungge raji nai sokho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum akhing nok ma pulo syama tum mukpom chahuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok do lake ni tum claim vek ko election high lote lapen lan ta chot karila खेती के क्लेम अकाउंट दी अथेमा किताब लोग का तक लो इधर के चिराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाड़ा के तो अथे दुकान ये दो पुलते इन लोंगले थाक्सी इंगी जी के दी लापेन के लोंगले आ थाक्सी हेम तक किम जी के दाक्सी इंगी चिप जी जोकरा नंग थारली ले लो खेती के क्लेम उता लोंगले लोंगसी इंगी क्लेम चिप जी के अंते जोकरा नंग थारली ले लो ला पोटसी इधर के चिराई पुलते नॉन aru nong ching di ta nang le thule po ile tom kheti claim vek nang gi la pen ke dukan do vek nang gi dukan ka pe do long dia phan kheti ke claim long dia phan ne tu ma pang ke election ke hai lo te thu pak ko claim vek pala thuke la pen ke riso o karjang atum non dak pen kat nang et lo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi ta thi lo Kitia pom na si wan long le det lo do pik lo ajah tu penang so ta si kat lo la son la ki tum update akai ki vir akam la ke la potsi la non halada ka chong dak dam atum phan an dakar biang long di mahasau angpong ni tum avar sai pi rep po la pen ke dukan ke the ke do ya phan hardware a dukan ke do ya phan color ke jor a dukan ke claim ya phan electrical goods a dukan aphan peri ke joya a dukan aphan ni tum ki pg loan sita ni tum pidet polar risomar o karjang kantang business ke claim tek atum an sita ni tum choning rilo a prang tek bacho be nang ni loan ke long ya phan pomat enaman mohaba anur ka pre ka phan pang ni rong la pusana account la ke claim nang ni lo hakit che dom phan dukan long pang ni thurong pulote la ka thang a le velo sona bangi
खेती क्लेम उता along le do ma खेती hamang ke che tom ba pe claim rong po bang ke la ke claim nang ne lu e mi thang si claim nang ji la thu ke the rak nang ni la ke bang american te ri hi di ke claim ma tha tha ki abigha si achi ri si suri troxy e don amunis खेती claim hada ili tu ke theng the it ka the rak bodi Kiduk pun nanti ni dia napu. Ini tak duk edlon tak. Sita itu ni teng kita hai budi. Amerika te kilometer teng sai se ti lu ada ke. Israel telah putak tak lu. Lapen an ke johut Amerika long. Lapen Israel long. Ni tu ni dam vek lu. Gai ta teng ki up ili tu pupu harlum pen la son harlum pen nang bidun kok ti lu ada ke. Lagi tesere bukan ni lagi. Anak cucu long si nang pilih ada ke anta abe tu dah kian dia ada ke him la pen la teng sai sel ada ke. Terak nang ni lu lagi karbi ing long ratu anti. Katiki japan. Ason api pangreng nang ji. Celong cai nong ke pangreng je pan ni litum claim bek ji. Athema celong cai nong pangreng lete. Hor bede ke di. Ahi pensi hor ce plangi ke di. La penajok ini tum along lenon hor kawe sai selo. La posi celong cai nong pangreng pik nangi. Celong cai nong pangreng pulote lang dun pe menangi han ametang pacupan nang papikir nang ring popo kama bang kali. Sona bang kali. La pen. Ili tum bab ki